Ki te kore e māro ake te tū a te Rōpū Torangapū Māori e pā ana ki te pire takutai moana, e kore ōna tāngata ake e tautoko tonu i a rātou i te kōwhiringa pōti o te motu a te tau hou. Koira te whakatau a tētahi pekanga o o te Rōpū Torangapū Māori i roto i tētahi reta ki ngā kaiārahi takirua, arā ki a Pita Sharples rāua ko Tariana Turia. Kei te raru te waka o te Pāti Māori ki te rohe o Te Tai Tonga. Kei te kaha whakahē āna mema i te tautoko a tō rātou mema, a Rāhui Kātene ki te pire takutai moana hou. I do fear that she may not be re-elected again because of the stance that's been taken by the Māori Party with regards to this bill. Kua tukuna e Roimata me tana peka he reta ki ngā māngai takirua o te pāti e whakarārangi nei i ō rātou āwangawanga mō te pire. Oh well that's between them and their member. Many of our members are not satisfied with the total result of that Act. Ko te awangawanga matua a te peka nei. Too much of a compromise over our mana with regards to the seabed and foreshore. I don't feel that at all. As I say, it doesn't go as far as we want, but it does certainly cover the things that we said that we were going to achieve. Engari hei tā Rāhui Kātene kāore te nuinga i te whakaaro pēnei. This is one branch that is saying this. As I'm going around the rest of the electorate, there is a lot of support for the bill and so, and a lot of support for me. Hei tā te rōpū kakari, mai anō te waka o te Pāti Māori e pōtere ana ki ngā moana pōkarekare. Moe atu wetahi tātou kei te puta atu te wehewehe i roto i a ratou, kei a ratou te whakatikatika. Kotahi te karere a ngā mema o te Pāti Māori ki te upoko te ika ki a rātou mema pāremata. We get tino rangatiratanga around the seabed and foreshore and those things that are uh, taonga Māori that are important to us. Whether I will see that in my lifetime is, a, is another question. Kua karangahia he hui ā te pō nei kia tau ai te puehu i waenganui i te peka me tā rātou mema. Roihana Nuri, Te Karere. Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro ki ngā take tōrangapū o te wā, ko Te Ururoa Flavell, māngai o Te Rōpū Torangapū Māori i Te Waiariki. Tēnā koe Te Ururoa. Kia ora Scotty. E hoa, he māharahara ō te pekanga o Te Rōpū Torangapū Māori i Te Upoko o te Ika e pā ana ki te pire takutai moana. He pēhea ō whakaaro? E kore te tino whakaae atu ki te nuinga o wā rātou āwangawanga, ka tahi, ka rua te tikanga ka hui tahi rāua ko tō mātou wahine nei, a Rāhui Akoake nei ki te whiriwhiri i te hōhonutanga o ngā take e kua whakatakotohia e rātou. Ka toru ko te mea nui ki a mātou, kua tutuki pai te wāhi ki a mātou, arā, kia ūkui katoatia tērā pire, Ā, te mea tawhito nei me kī, ā, ka mutu kua whakatakotohia i tētahi huarahi kia hei whāinga mā ngā iwi, kia hoki ki te kōti rānei, kia haere tika tonu ki te kāwanatanga rānei, ki te whiriwhiri i ngā take takutai moana. Koinei te mea i whakatakotohia e te Pāti Māori tōna tīmatanga. Nō reira, ā, e pai tonu kia, kia puta ētahi kōrero, engari tōna mutunga mai ko te mate kē kei te noho ētahi te kore mōhio, te kore mārama ki ngā kōrero. Engari hei tā rātou Te Ururoa, me whakahē koutou i te pānuitanga tuarua o te pire ki te kore taua pire e whakarerekēhia, nā reira ka whakahēngia e koutou, ka aro koutou ki tērā tono ā rātou? Kao. E kore rawa? Tōna mutunga, e kore rawa, i te mea kua, kua, me kī kua tāmokohia te pire ki te ingoa o te, o te Pāti Māori. He aha i kō atu? Ko tā mātou i, i mahi nei i ngā marama ko hipa ake ko te whakarite i te, te, i te kōrero me te kāwanatanga, I tēnei wā kei roto i ngā, ngā ringaringa o te komiti whāiti, i tēnei wā tonu nei ka kore mātou e huri ki wāhi kē i te mea, ā, ko tō mātou ingoa kei runga i tērā pire, me whakatika, me, me whaiwhai haere ko te āhuatanga o te, e te, o te kōrero i whakatakotohia e mātou. Kātahi, ukuia te pire, whakakorengia te pire, ka rua, whakahoki anō rā ki te āhuatanga o te hiahia o te ao Māori kia hoki ki te kōti mēnā koinei tāna i pīrangi nei. Nā reira, kei te taringa morimori atu koe ki tēnei tono a rātou, engari, He ai ki ngā kōrero e hoa, tokomaha ngā tāngata o te pekanga nei ki Te Whanganui-ā-Tara kua wehe atu i te Rōpū Torangapū Māori, nā tā koutou tautoko i tēnei pire takutai moana hou. Kei te mānukanuka koe i tēnā? Karekau. Pai tonu kia puta te kōrero, ki mua i a mātou, koinei te mate, kāore anō mātou kia rongo i a rātou, koinei te tikanga o te hui a te pō nei. Ka rua, e ai ki tā mātou e mōhio nei, ehara i te mea he He tokomaha, te tini, te mano rānei kua puta. Ā, ka toru, e aroha atu ana mēnā kua puta ētahi nā runga i te āhuatanga o te kore mārama ki ngā kōrero Hohonu nei e pā ana ki tēnei pire. Te tūmanako ia ka haere i wētahi nā mea e hiahia ana ki te whakahē, haere tika tonu atu ki mua i te aro o te komiti whāiti ki reira whakatakoto kōrero ai. Engari ko te mea nui, kei mua i te aro o te Pāti Māori. Ū koia, whakahokia te huarahi ki te kōti. Pai tonu te kōrero ki a koe e Te Ururoa, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora rā e hoa.